یکی در بیماری است. وقتی بیماری همه بیداری است. حسرت و زاری او حسرت و زاری زاری يعني او نالین نالین و زاری و حسرت کی در بیماری است. دو وقت نخوشین دایه کد نخوشین دایه. وقت بیماری همه بیداری است. Aslında وقت نخوشین جی تف هشیاریه. Yani مرد نخوش که هی هشی مرد سر مرد انکی تش مشتی خو مرد پشمان به اینکه عمر خو نباش اینکه کرنک مرد نکر و شما نکر بشاقه مرد هشیار دبه. آن زمان که میشوی بیمار تو می‌کنی از جرم استغفار تو. آن زمان که او زمانی که می‌شوی کدبی بیمار نخواش تو تو نخواش دبی می‌کنی و چاقی دکی از جرم گناه خو استغفار تو تو به چاقی گناه خو استغفار کی. می نماید بر تو زشتی گناه. Yani ظاهر دبه لسرته خیا دبه yani خیا دبه و آشکار دبه سرته زشتی گناه. Yani قبحة گناها. قبحة گناه سرته ظاهر دبه و خیا دبه آشکار دبه. می کنی نیت کی باز آیم براه. تو کی نیت yani نیت می‌کنی yani نیت کی که باز آیم که از گری ورم ره بره از و گری بورم ره. yani از جریا خراب بزورم ورم ره راست. نخوشینی دا بله. عهد و پیمان می‌کنی که بعد از این عهد و پیمان سوز و بقتاد دی که دکی که بعد از این پشتی بیا جز کی طاعت نبودم جز کی طاعت نبودم کاری گزین غیر طاعت از نابم کار کاری گزین یعنی کار کی که ببجیرم کار کی اختیار بکم غیر طاعت از تشتکی دنه دنه اختیار ناکم کار کی دنه اختیار ناکم. یعنی نبودم کارگزین کار دیگر. یعنی یعنی غیر طاعت نابم کارگزین کار کیدنه ایش کیدنه. الا كل از خود نگرا از طاعت. مگو از من احمد زیرید گو دگو رویه چعله رویه چعله دگو چعله خود جب کورتر هنه. ایجاد گو روی کتیا چعله گوتیا یا ربی تو به چعله درخی از اندی هوتود که کسی خو با و تشتو طباعتیه کتیا چعله چعل جبیه بسر کتیا در کتیا در واقع گوتیش خودت طریقه براز نخو مالا زی سب انکی ویدا چیه و گوتیا گر کتیا چعل کا ده کور اینجا اوج قصتا میه یعنی تدی گوا نخوشت کردن امن یا ربی اندی به امریکا تجمع چنا کو باش دبن تدی دیساش بیرد کرد یاد گفت امروز چعلینه. بله. پس یقین گشت این که بیماری تو را. بله. مدرسه اف نخوشینش ترا گریا یقین. بله. پس یقین گشت یعنی گریا یقین این که بیماری تو را کوه نخوشینش ترا. بله. می ببخشد هوش و بیداری تو را. بله. يعني دبخشینه بخشت کشتره يعني عقل و هشیاریش ترى. يعني هوش ادراك عقل وانشتا. وقتی انسانه که بهش هشت کسری یا. يعني نخوشین راسته نخوشین گلک تشتا مرو هشیار کلی. بس بدان این اصل را ای اصل جو. Yani ey ew ê ku tu li eslê digerî, evî eslê hanê bizan be. Bes bidan ma dosaya peyray din tu çi bike bidan bizan be în esl vî eslê hanê ra ra edatê mef'ûlê yanî vî eslê bizan be ey esl cû ey ew ê ku tu li eslê digerî. Her kî ra derdest û Her kîra derdest û berdest bû. Her kîra derdest û berdest bû. Berdest ew ya neyse yani ew ki da yaziyê de inkî yanlış nokta mı ne? Rabûne ara dane navbera birê û destê halbukî berdest serev kelîmekî. Cana wisa wisa ji hev diqetînin, wisa dikin dibe sebebê yan jî. Her kira derdest, her kesê ku destê wî de hebe, yani ya her kira derdest, her kira derdekî hebe, û berdest o birdest bû ewî biriye bînê. Yani imla yanlış dinivîsîn merif lem şaşt. Her kira derdest her kira ku derdekî hebe o birdest bû ewî wî bînê çi kiriye? Ew yani Ew bînê digire yani wî bînê ew bînê heltîne. Her kî û bîdarter pirderter. Her kî û bîdarter her kesî ku ew şiyartir be pirderter ew diha bêtir xweyder de. Her kî o agahter ruh zerdter. Her kesî ku hêşyar be, agah be, agah agahtir be, diha jî rûyê wî zerdtir e. Rast. Yani însan mesela çiqasa agah be ew qasa Yani sorumluluk ew ka wî zêde ye. Sorumluluk his dike, tirs ditirse, aqîbeta hinekî tişta jinkî kirina filana ditirse. Bi halî re bi rûyê wî zerdtir dibe. Ehmed Emîn alimekî Misrî ye sira dibêm ez musulmanekî bi fehmê bi derd bim çêtir e ez heywanekî bê derd bim. Tabii. 27 28 Ger zijebreş agehî zarît ku Dînişê zincîrê cebbarît ku ger zi cebreş agehî eger ku ji cebra Xwedê agehî zarît ku yani ka zariya te ka zarîna te Pêşîzencîr ceb pêşîzencîr ê cebbarî ku bîniş ya xud bîniş e gere bîniş be bîya. Bînişê zencîrê cebbarî ku. Belê a meşxûs e belê bîniş. Gere ewsa be. Dîtina zincîra cebbarî yanî Dîtina te yanî bînişe bînişê zencîr zincîrê cebbarî tê ew di mena de miteelqê aslında bi bînişê ve ye çi ye bi cebbarî tê ve zerqî ye ji bo weznê re ye. Yanî bînişet yanî dîtina te zencîra cebbariyê li ku ye ka tu yanî tu çima yanî zincîra cebbarî Xwedayê Teala nabînî yanî hinekî tişt Silsile yolîla bi heva girêdayî ne. Yanî eger ku tu cebbarîtiya Xwedê jê xeberdar î, ka tu çima zincîra wî nabînî? Wisa? Tu çima zincîra wî yanî yanî wê silsila esbaba çima nabînî? Ha, mene. Besteder zincîr çun şadî kunet. Mene. Beste der zincîr ew evê ku hatiye girêdan di zincîrê de çun şadî kunet ew ê çawa şadiyê bike yanê kêfxweşiyê bike. Key esîrê heps azadî kunet. Yanî esîrê heps key azadî kunet. Ev jî eslê xwe da wisa ye. Esîrê hepsê yanî çawa wê azadiyê bike yanî. Însanê ku esîrê hepsê de be dibe ku azadiyê azadî bike yanî li gora azadiyê tev bigere û hereke bike û bê ez azad im. Ev însan di hepsê de be ne azad e. Evet. 30. Wer tu mî bînî kî payet besteend. Eger ku tu bibînî ku nigê te hatine girêdan. Wer tu mî bînî kî payet besteend. Eger ku tu bibînî nigê te girêdayne. Yani besteend dibe ku mana yani nigê te girêdayne ev sîxe bi xwe îhtimala de hewaya heye. Besteend yani girêdayne ya jî besteend yani hineka girêdaye. Ber serhenganê şah binşistend û ser te yani wer tu bînî wer tu mî bînî kî payet bestend eger tu bibînî ku nigê te girêdane ya jî nigê te girêdayne ber tu serhenganê şeh binşistend û ku tu binêrî tu bibînî ku way van ser te ewan çawîşê padîşah rûniştine. Yani dibe ber tu yani ser te yani dibe ku ser te mana gerçekten jî ser dilî rûniştibin dibe jî ku yani li derî dorê wî rûniştibin. Pes tu serhengî mekun ber acizan. Mada ku tu divê durumê dayî êdin tu çawîştiyê neke li ser însanê aciz. Yani tu însanê aciz quretî û xelebetiyê neke. Zankî nebûwe tab'u xûyê acizan. Aciz an yani teqdîra xwe de viye aciz an ji hev ayrî ne. Acizana ewil yani gerçi divê derê de mesela em bibêjin sinaetkî kiriye em bêjin acizan acizan ama ev ye aciz an e. Tamamê nusxa Mewlewî ez olan tamamê wî ana tersê wê ya ku tu dixwînî. Yani berê tu qeta paşî dixwînî tu pey de tu a pêşî dixwînî li gorî me. Ew nusxa dinê veke çima wê vedikiye wê ya wisa ters e. Ewa nusxa dinê rast e ji min tê ewa dinê ku şiyand. Kîjan a kîjanî? Min dehem neşiyandibû. Na te heva di do siya şandiye. He? Te a di duya yani kitaba ew di do a kitaba siya şandiye. Her du jî eva ew kone eva Tahir Mewlewî ne. Ta tamam Tahir Mewlewî de eva yek jê ku dibinî de Farsiya wî tune ew ya Misra'î wî yani wisa ciyê wan ber degiş bûne. Îja min digot qey yeka ew eva kî ye eva ne a Tahir Mewlewî yeka dinê ye. Got qey min wî jî şiyande min wî neşiyandibû qey. Ew ya rast ew ya Misra'î wî ne yani bi hev degiş nebûne. Ev ya xweş e fakat ciyê wan ne wek heve. Ez ê wê ya jî bişînim. Ew jî eynî wek wê ya ew ke yani yaziyayî xweş e. Fakat ev ê hanê eva ku min demekî min digot qey em her diye şiyandî deme yek şiyand. Pes tu serhengî mekun ber acizan. Ma dose êdî tu serhengîtiyê çawîştiyê neke li ser însanê aciz. Zankî nebûye tab'u xûyê aciz an ji ber ku nabe tab'ê û xûyê exlaqê aciz ê însanê aciz nabe çi an nabe ev serhengî li ser acizan. Ana misra do da ana dawîn ismu işaret. Çun tu cebrê û nemî bînî megû. Mada ku tu wexta ku tu cebra wî nabînî êdin tu çi neke tu. Nebêje yani nebêje ku ez dibînim. Tu cebra wî madak nabînî nebêje ez cebra wî dibînim. Wer hemî bînî nîşan wer hemî bînî eger ku tu bînî îja nîşanê dît ku ew nîşana dîtinê li ku ye. Ew elametê dîtinê. Tu çima weka ku tu dibînî. Ew ka elamet kanê ew çi elamet heye. Der heran karî kî meyle stet bedan yani di her karî û îşê ku ku meyla te bi bal ve heye qudretê xwe ra hemî bînî eyan bi qudreta xwe aşikar dibînî yani. Yani demekî îxtiyarîkî te heye. Yani cebrê mutlaq tune ye. Der heran karî kî meylet nîst û xast. Divê her karê ku meyla te nîne û xwestina te nîne Enderan cebrî şevî kîn ez xudast. Enderan cebr şevî di vê cebrê de dibî kîn ez xudast ku ev ya ji Xuda ye. Evet. Böyle bir mecburiyet olamaz. Kimler hangi işte mecbur olduğunu bilmek istiyorsan öğren ki. Yani divê meylin ve isteğin olmayan işlerde de bu Allah'tandır diyerek cebri oluyorsun. Der heran karî ki meylet nîst û xast, di her kar û îşê ku meyla te tune ye û xwestina te, enderan cebr, cebrî şevî. Di wî de tu dibî cebrî, dibêjî kîn ez Xuda as. Divê tu dibêjî ev ya ji kê ye? Ji Xuda ye. Enbiya der karê dinya cebriyend. Enbiya di karê dinyayê de cebrî ne. Kafiran der karê uqba cebriyend. Kafir jî di karê axretê de cebrî ne. Yani normalde enbiya karê axretê dikin, karê dinyayê de cebrî ne. Kafir jî karê axretê de cebrî ne. Yani naxwazin karê axretê bikin, eger bikin jî bi zor dikin. Êwan kar û îşê wan dinya ye. Yani cebrî ez olam yani ji wî îşî re hatine texsîskirina. Yani mesela wî dixwazin yani taleba wan ew e, îsteka wan ew e wekî ku xwe mecbûrî wî hawayî dibînin. Rêza ev teb'a me degişik dibêje teb'a me. Bêçe. Dibê enbiya ra karê uqba îxtiyar. Ew hin ji xwe re dibê mayan. Cahilan ra karê dunya îxtiyar. Enbiya ra karê uqba îxtiyar, cahilan ra karê dunya îxtiyar. Ama ew hê ji xwe re tê. Belê belê. Bilakis ji enbiya ra Tamam tamam. Ka ji enbiya ra ji pêxembera ra karê axiretê îxtiyar e muxtar e. Yani ew her dixwazin karê axiretê bikin. Cahilan ra karê dunya îxtiyar. Ema însanê cahil, cahil dibe ku di vê derê de mira hawê ku li pêşiyê got kafiran ra. Cahilan jî karê dunyayê îxtiyar e. Karê uqbayê cebrî ye. Yani vê beyta hanê beyta pêşîn hev tamam dikin. Zankî her mirğî besûyê cinsê xîş mî pered o derpes û can pîş pîş. Çunkî zankî yanî ji ber ku ji ber viya ku her mirğî her teyrekî besûyê cinsê xîş bi terefê balî cinsê xwe yanî hemcinsê xwe yanî. Bi bal wî ve mî peret difire. Û derpes û can pîş pîş. Yani yani ew di pey de û can jî li li pêş pêşa wî difire. Yani ew û ruh jî. Ruh jî ew jî bi refê. Min ra, ji min ra, me ra, men ra, yan sê xuda wisa ye, texfîf bîye û nûn çi ye bîye kî me ra, yanî ji min ra. Ji min ra Îsa çunîn peyxam dat, yanî Hezretî Îsa ji min ra ewha peyxam da, yanî xeber da. Xeber gihande min. Kes heme yaran û xîşan baş ferd. Got ku ji temamî hevalê xwe û ji eqrebayê xwe bibe ferd yanê bibe ayrî yanê ji wan biqete. Rûyî der dîwar kun tenha nişîn. Û rûyê xwe rûyê xwe bizwêra dîwar û bi tenê rûnî. Rûyî rûyê xwe yanê der dîwar kun yanê rûyê xwe bide dîwar berê xwe bide dîwar yanê kun bike tenha bi tenê nişîn rûnê. Wez wicûdê xîş hem xelwet guzîn û ji hebûna xwe jî bîle xelwetê îxtiyar bike. Yanê bila haya te ji hebûna te jî bîle tune be. 643. Ba'd ezîn piştî viya Destûrê, dustûrê guftar nîst. Destûr ya dustûr her du jî dibin. Ba'dezîn dustûrê guftar nîst. Yanî piştî viya êdin îzn û dustûra gotinê, xeberdanê tune. Ba'dezîn piştî viya ba guftugoyem kar nîst. Êdin bi guftugoya min yanî bi xeberdana min Pey û xeberdana min êdin tu îşekî yanî îşekî min tune ye yanî êdin nemaye meşxûliyetekî min nemaye êdin karekî min nemaye. Elweda ey dostanê me ey dostan men murde em. Got bi xatirê we ey dostan ez mirime êdin. Rext ber çarim felek ber birde em. Yani rextê xwe esbabê xwe yani esbabê rext ku esbabê heyat û esbabê meîşetê re dibêjin rext. Ber çarim felek ber bera didoya tekîda bera ewil e. Yani ber çarim felek yani bi feleka çara birde em min biriye. Min rextê xwe yani Êdin esbabê xwe û tişmiştê xwe lewazimê xwe min biriye asîmanê çara. Çima dibe asîmanê çara? Em lê binêrin Seyda. Çi mana wî dibe çi? Min got em lê binêrin mana wî dibe çi? Çima dibe asîmanê çara? Hezretî Îsa dibe ye. Ha. Erê ya. Yani ez diçim digihîjim Hezretî Îsa wekî bêje. Ta bezîrê çerxênarî çûn heteb me nesozem der ena û der eteb. Yani vê întiqala min bi bal asîmanê çara ve ji bo ku di binê çerxa agir de wekî êzinga Me nesozem, ez neşewtim der ena û di ewkê de di zehmetî û der eteb û di di etebê de tunebûnê de û hîlakê yanî neçim hîlakê û mehû nebim yanî. Yani Pehlûyê Îsa nişînim. Agirê cehennemê pêxist dike ne wisa agirê cehennemê. He? Min got agirê cehennemê pêxist dike. Yani di vê dere de miraj agirê yani ev zehmetiya dinyayê ne agirê cehennemê nîne. Tamam. Zehmetiya dinyayê. Pelûyê Îsa nişînem ba'de zîn. Yani li kêleka. Hezretî Îsa zêronên piştî viya berferazê asmanê çarimîn di jorê asîmanê çara. Evet. Mesela Xwedê Seyda. Serê okey. Serê meselê. Evet, tamam. Biran wê derê. Esabekum Allahu xeyrin kesîra. Efendim.